السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dans cette vidéo, إن شاء الله, nous allons calculer les expressions suivantes. Alors, هاد la vidéo هذا لانه بعض التلاميذ طلبوني في les commentaires باش انا نقوم بالتمرين عنده علاقه ب les formules trigonométriques. Alors, هنا في l'expression A, on a sinus 20 au carré plus sinus 50 au carré plus sinus 70 au carré plus sinus 42 au carré. Donc المرحلة الأولى دائما أننا خاصنا نحددو les angles complémentaires. Alors شنو هما les angles complémentaires؟ Les angles complémentaires هما الزوايا اللي المجموع ديالهم يساوي 90 درجة. Alors إلا لاحظنا مزيان كنلقاو أن 20 plus 70 égale 20 et 50 plus 40 égale 90. Alors, il y a deux angles complémentaires ou il y a deux angles complémentaires. Donc, غنعاودو نكتبو l'expression A ونجيبو هاد النسب هادو اللي عندهم علاقة ب les angles complémentaires حدا بعضياتهم. Alors, A égale sinus 20 au carré plus sinus 70 au carré plus sinus 50 au carré plus sinus 40 au carré. Alors الآن غادي نربطو هاد 20 مع 70. Alors الخاصية شنو كتقول ملي كيكون عندنا deux angles complémentaires؟ يعني إلا كان 20 plus 70 égale 90، هذا يعني أن ال cosinus ديال 70 كيساوي sinus ديال 20، أو sinus ديال 70 كيساوي cosinus 20. يعني deux angles complémentaires، cosinus ديال الأولى كيساوي sinus ديال الثانية. Alors ça signifie que sinus 70 par exemple égale cosinus 20. يعني هنا ملي غنرجع لهنا غادي نعوض هاد sinus 70 بال cosinus 20. هنا عندنا deux angles complémentaires، يعني 50 plus 40 égale 90. Ça signifie que sinus 40 degrés égale cosinus 50 degrés. Alors غنعاودو نكتبو هاد l'expression A وغنعوضو sinus 70 بال cosinus 20، و غنعوضو sinus 40 بال cosinus 50. Alors égale sinus 20 au carré plus هاد sinus غنعوضوها بال cosinus، cosinus 20 au carré plus sinus 50 au carré، وهاد sinus 40 غنعوضوها ب cosinus 50 plus cosinus 50 au carré. Alors الآن غنبداو عملية الحساب. الخاصية كتقول أنه cosinus alpha أس 2 زائد sinus alpha أس 2 تساوي 1. يعني cosinus نفس الزاوية زائد sinus نفس الزاوية أس 2 يساوي 1. يعني la somme ديال هاد les deux égale 1. Alors égale 1، و la somme ديال هاد les deux égale 1. 1 plus 1 égale 2. Maintenant, on va calculer l'expression B. Alors, l'étape الأولى, on va déterminer les angles complémentaires. 30 plus 60 égale 90. يعني هاد جوج deux angles complémentaires. 40 plus 50 égale 90. Alors هاد جوج deux angles complémentaires. Donc المرحلة الأولى غادي نحطو هادو اللي عندهم علاقة ب les angles complémentaires حدا بعضياتهم. Alors égale sinus 30 degrés au carré plus sinus 60 degrés au carré plus 4 cosinus 40 plus 4 cosinus 50 degrés. Alors الآن يا إما غنحول هاد sinus هادي إلى cosinus، أو لا غنحول هاد sinus هادي إلى cosinus. يعني on a le choix، إما هادي يا إما هادي. Alors هنا 60 et 30 deux angles complémentaires. Ça signifie que sinus 60 égale cosinus 30. Alors, sinus 30 degrés au carré plus cosinus 30 degrés au carré. يعني حولنا هاد ال sinus هادي الى ال cosinus، لان 60 و 30 المجموع ديالهم كيساوي 90. هذا يعني ان sinus 60 كيساوي ال cosinus ديال 30. زائد نفس الشيء هنا، يعني عندنا الاختيار: يا اما نحول هاد ال cosinus الى sinus او نحول هاد ال cosinus الى sinus. Alors, égal 4 sinus 50 degrés. Alors, حيت 50 و 40 المجموع ديالهم كيساوي 90، هذا يعني ان cosinus 40 يساوي sinus 50، plus 4 cosinus 50 degrés au carré. Alors هنا la somme ديال هاد les deux égale 1، حيت عندنا sinus 30 أس 2 زائد cosinus 30 أس 2، يعني عندنا ال cosinus ديال نفس العدد و sinus ديال 30. Alors, égale 1، يعني حسبنا la somme ديال هاد les deux. هنا غادي نعملو ب4. Alors, plus 4 facteur sinus 50 degrés plus cosinus 50 degrés au carré. Alors, la somme ديال هاد les deux تا هما كيساوي 1، لان sinus 50 أس 2 زائد cosinus 50 أس 2 يساوي 1. Alors, égal 1 plus 4 fois 1. Alors, 1 plus 4 égale 5. Donc P égale 5. Alors maintenant, on va calculer l'expression C. D'abord, on va déterminer les angles complémentaires. On a 50 et 40, deux angles complémentaires, 62 et 28, deux angles complémentaires. Alors, on va regrouper ces deux entre eux. يعني غنكتبوهم هما الاولين حدا بعضياتهم، égal cosinus 50 degrés moins sinus 40 degrés plus، وهاد جوج تما نكتبهم حدا بعضياتهم. Alors, égal cosinus au carré 62 degrés plus cosinus au carré 28 degrés. Alors, هنا 40 et 50, deux angles complémentaires. Ça signifie que sinus 40 égale cosinus 50. Alors, cosinus 50 degrés moins cosinus 50 degrés. هنا المجموع ديال هاد الزاويتين يساوي 90، يعني sinus الزاوية الأولى كيساوي ال cosinus ديال الزاوية الثانية، زائد cosinus 62 أس 2. هنا 28 و 62 المجموع ديالهم كيساوي 90. هذا يعني أن cosinus الزاوية الأولى كيساوي sinus 62 أس 2. Donc هنا cosinus 28 كيساوي sinus 62، حيت 28 زائد 62 يساوي 90. هنا la somme ديال هاد les deux égale 0. Cosinus 50 moins cosinus 50 égale 0، هنا 0. Alors, égale 0. Cosinus 62 au carré plus sinus 62 au carré, la somme ديال هاد les deux égale 1. Alors, plus 1. Donc 0 plus 1 égale 1. Alors, C égale 1.